Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Аԥсны 2021» аатит Аҟәа. Уи хықәкыс иамоуп атуризм аганахьала Аԥсны аӡыргара, аԥсшьацәа ҳтәыла рызхьарԥшра. Аҵыхәтәантәи аҩышықәса рзы амҩадуқәа рҿы аҭыԥ змаз амашәырқәа излауала урҭ рхыԥхьаӡара аиҵатәра иазкыз аилацәажәара мҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа алархәны. Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа агәабзиарахьчаратә усбарҭақәа рҭагылазаашьа зҵаарақәак рҿы ацхыраара рыҭара иазкын ақалақь ахада Беслан Ешба иныҟәара. Аусура хацнаркит Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Аԥсынтәыла 2021». Иара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Афорум хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарратәи ауаажәларратә еилазаарақәа рхархәарала аимадара аԥҵара, аиҿцәажәарақәа рышьақәыргылара. Аха зегь раасҭа ихадоу зҵааран асервис аҩаӡареи ашәарҭадареи рышьҭыхра азҵаатәқәа. Афорум еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны атуризм аминистрра, Урыстәылатәи атуризм ауаажәларратә хеилак, ҳтәыла ахәаахәҭра агылхратә палата, аҭыжьратә ҩны «Аргументы и факты», иара убас Урыстәыла атуристцәа реидгыла. Афорум аҿы иқәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны ихәы Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, атуризм аминистр Ҭемураз Хьышба, ахәаахәҭра агылхратә палата ахада Ҭамила Мирцхәлааԥҳа, аҭыжьратә ҩны «Аргументы и факты» аиҳабы Руслан Новиков уҳәа егьырҭгьы. Иара убас афорум рҽаладырхәт Аԥсны анапхгара, аминистрцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Урыстәыла 66 регион рҟынтәи ажурналистцәа. Афорум мҩаԥысуеит лаҵарамза 13-14 рзы. Уверен, что на полях форума будут обсуждаться актуальные отраслевые вопросы. Основной задачей считаю выработку комплексных мер и современных подходов к повышению качества предоставляемых в Абхазии туристических услуг и развитию предпринимательской инициативы. Не менее важным является обеспечение безопасности наших гостей. В этой связи Министерством внутренних дел предпринимаются все необходимые меры, личный состав переведён на усиленный режим работы. Как известно, распространение коронавирусной инфекции не обошло стороной и нас. В прошлом году туристический сезон был существенно сокращён. Фактически он начался только 1 августа, что, безусловно, негативно отразилось на экономических показателях. Однако при тесном взаимодействии с коллегами из Российской Федерации мы сумели выстроить эффективную систему борьбы с этой болезнью. Ко всем участникам экономической деятельности применяются повышенные санитарно-эпидемиологические требования. Абхазия обладает большим потенциалом в части развития транспортной инфраструктуры. Считаю необходимым сообщить вам, что осуществляется активное взаимодействие с соответствующими структурами Российской Федерации, связанное с восстановлением Сухумского аэропорта. Ведётся работа организационного характера. С высокой долей вероятности к январю 2024 года аэропорт начнёт принимать первые рейсы. Особенное внимание руководство Абхазии уделяет созданию благоприятных условий для инвестиций в туристический сектор экономики. Жәларбжьаратәи атуристтә форум аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада икадртә резерв аԥҵаразы. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны Ахада иусбарҭеи аминистрцәа реилазаареи, егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи анапхгаратә маҵзурақәа рзы апрофессионалтә усзуҩцәа мазеины иҟазарц. Уахь иалаҵахоит Аԥсны Ахада иусбарҭеи аиҳабыреи рыҟны аус зуа аҵакы змоу апроектқәа раԥҵараҿы аԥышәа змоу аусзуҩцәа 35 шықәса рҿынӡа зхыҵуа. Иара убас арезерв аиԥылараҿы, аилазаараҿы иҟалоит ааигәа имҩаԥгаз аицлабра Аԥсны агәадура афиналистцәа. Акадртә резерв ашьақәыргыларазы аусура аиҿкаара идҵоуп аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зураб Қыџьеиа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дидикылеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Олег Колесников. Валери Кәарҷиа Урыстәылатәи адепутат изеиҭеиҳәеит ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аҵарҭышагара аҿагыларазы азакәан апроект аԥсахрақәа алагаларазы ҳпарламент аҿы аилатәарақәа ишрыцҵо. Аԥсны апарламент аиҳабы асас изеиҭеиҳәеит ҳтәылаҿы аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы аусурақәа шцо. Валери Кәарҷиа иҳәеит сынтәатәи аԥхын иалагӡаны ҳшырзыԥшу хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Олег Колесников иазгәеиҭеит Аԥсныҟа раԥхьаӡа акәны дшааз. дшааз, ҳасасдкыларагьы дшыхнахыз. Олег Колесников иаартны иҳәеит, Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа рырҿиаразы имҩаԥысуа аусурақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵалатәуп ҳәа дшахәаԥшуа. Аиԥылараҿы аҩганк иара убас ирылацәажәеит ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара егьырҭ ахырхарҭақәа рырҿиара иадҳәало азҵаарақәа. Аԥсны амчратәи азинхьчаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥган акоординациатә еилацәажәара. Уи аҟны еихыршьалеит 2019-20 шықәсқәа рзы амҩатә машәырқәа рганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иара убасгьы ахара зду автомашьына рныҟәцаҩцәа русҭҵаара шымҩаԥысуа иалацәажәеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны амҩатә машәырқәа рганахьала аҭагылазаашьа уацәшәаратәы иҟоуп. Убри азоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аусзуҩцәа русура аздырӷәӷәо. Ареспублика апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит 2019-20 шықәсқәа рзы амҩаду аҟны аҭыԥ змаз амашәырқәа зыхҟьаз, иара убасгьы ахара зду ҭакԥхықәрас ирыду атәы. Иара иажәақәа рыла, иааидкыланы ҩышықәса рыҩныҵҟа амҩатә машәырқәа 786 ҟалеит. Урҭ раан 117-ҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵит, 457-ҩык ахәрақәа роуит. Амҩатә машәырқәа фба раан ҩыџьа инареиҳаны иҭахеит. Арҭ ахҭысқәа рзы ашьауӷатә усҭҵаарақәа хацыркын. Ахара здыз азакәан инақәыршәаны иахьырхәын. Амҩаду аҿы аныҟәара аԥҟарақәа еиларгоит арыжәтә ыжәны аԥсҟы зку, иара убасгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа злаҵаны иҟоу. Амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит аԥхын. Лассы-лассы амҩатә машәырқәа аҭыԥ рымоуп Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәеи Аҟәа ақалақьи рҿы. 2019 шықәса рзы амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа еиларгеит 51 000-ҩык, 2020 шықәса рзы 47 000-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа. Ҩышықәса ирылагӡаны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьынарныҟәцаҩцәа ирдыршәаз ахараԥса иартәоит 79 миллион мааҭ. Ари аԥара абиуџьет иаланагалеит. Дамир Кәыҵниа иԥхьаӡоит аԥҟарақәа еилазго амашьынарныҟәцаҩцәа ирдыршәо ахараԥса иацҵатәуп ҳәа. Иахьазы ареспублика амҩадуқәа рҟны иқәыргылоуп авидеокамерақәа ааба. Иара убасгьы аԥҟарақәа еилазго рышьақәыргыларазы маӡала аус руеит аинспекторцәа. Амашәырқәа рыҟалара убасгьы иахҟьоит амҩадуқәа рҭагылазаашьа. 2020 шықәса рзы амҩатә фонд амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иазоунажьит 82 миллион мааҭ. Аԥсны аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Баҭал Агрба иҳәеит, агәҽанызааратә усурақәа рымҩаԥгара раԥхьа ишдыргылоу. Убас, ҳазҭоу ашықәс азы амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵахара акыр ишхадоу ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхараҿы. Иҳәеит аҳәынҭқарра ахада ари азҵаара ҷыдала ахылаԥшра шазыҟаиҵо. Акоординациатә еилацәажәараҟны ҳаԥхьаҟа аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа русура аиӷьтәразы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҟны иаԥҵоу зда ыҟам атермалтә ӡыцәхраа аекосистема, ари ареспублика Аԥсны атуризм ахырхарҭақәа ируаку ҭыԥуп. Хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны иаҭаау асасцәа, иара убасгьы аҭыԥантәи ауааԥсыра ақыҭақәа Кындыӷи Ҭоумышьи рҟны еиҿкаау арҭ аҭыԥқәа рҟны раамҭа рхыргоит, ргәабзиара шьақәдыргылоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵала арҭ аҭыԥқәа рҟны ауааԥсыра ршәарҭадара, насгьы аҭыԥ заурц алшо еиуеиԥшым ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәаара хықәкыс иҟаҵаны, ара аартра иазырхиоуп амилициа апункт ҿыц. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Руслан Ажьиба, Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы, араион ахадара ахаҭарнакцәа дрыцны, Кындыӷи Ҭоумышьи ақыҭақәа рҟны акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵара иаҿу обиектқәа ирҭааит. Иахьатәи аамҭазы аԥсшьаҩцәа зҭаараны иҟоу аҭыԥқәа зегьы авидеорбагақәа рыла еиқәыршәоуп, иара убасгьы атуристцәа ахьыҟало аҭыԥқәа, ауаажәларра реизарҭақәа, анхарҭатә сектори аԥсшьарҭа аҭыԥ еимаздо амҩақәеи ршәарҭадара аҭагылазаашьақәа гәаҭоуп. Иаарласынгьы ҿыц иаԥҵоу амаҵзуратә ҭыԥ аҟны руалԥшьақәа рынагӡара иалагоит ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аусзуҩцәа. Уахыки-ҽнаки инеимда-ааимдо ари аус рулоит аоперативтә усзуҩцәа, насгьы апункт иазоужьуп амаҵзуратә автомашьынақәа ҩба. Аҭыԥшратә маҵзуратә машьынақәа рекипажқәа ишьақәыргылоу амаршрутқәа рыла иныҟәалоит азин мчи ауаажәларратә шәарҭадареи акурорттә ҭыԥқәа рҟны рышьақәыргыларазы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Аҟәатәи аинфекциатә ҟәышәтәырҭа даҭааит. Аҭыԥ аҿы иара игәеиҭеит ачымазцәа рҭагылазаашьа, дазҿлымҳан ироуа амедицинатә цхыраара. Аминистр амедицина аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы имҩаԥырго аусуразы. Аминистр иара убас дырҭаараны дыҟоуп агәабзиарахьчара иаҵанакуа егьырҭ аҟәышәтәырҭатә усбарҭақәа. Абри аҩыза ахагылара дахьамоу, Зегь ҳаигәырӷьоит. Ииашаҵәҟьаны иус идыруеит, абра дҳавагьежьуеит. Инапы зхьымшьыц цәаҳәазгьы дыҟаӡам. Иус идыруеит, убыс еиҿкааны абра аусуроуп. Асанитарк лҟынӡа зегьы рус рдыруеит. Ашьхыцқәа рҿы аус руеит. Ҭәаӡам, хшаанӡа. Шәыгои, шәыбзои, ара уи заҟантә идрыцқьо сеидру. Хшаанӡа ус шыбаҭо еиԥш. Ма хаара ҳрымои, рҟазшьа. Ухьаа ухашҭуеит, убыс иаҳзыҟоуп. Аӡӷаб хәыҷқәа абра аус руеит. Угәаҵанӡа инеиуеит, убыс угәы ҭгәырӷьаауеит. Ара ажәа хаауп, ҳгәы иазҳауеит. Акыр шәыгума абра? Мамзар ҳагӡам. Ҳшаҟаз уажәы Анцәа ишиҳәара ҳауп. Ааи. Иаалырсны ҳаҩныҟақәа ҳцоит. Амедикаментқәа ауп сызҿыз. Зегьы ауп, зегьы ауп. Акымзарак ҳагым. Иҭабуп. Сшәыкәыхшоуп, мама, зегьы. Абра иахьа ҳара абри аҩыза аԥсҭазаара ҳауны абас абра ҳзыртәаз, ацхыраара ҳазҭоз зегьы аманшәалара шәыман. Аԥсҭазаара ан Аԥсны шәаҭынханы, шәара шәыда ҳа дҟамло, зегьы агәабзиара рыманы, аманшәалара рыманы. Ари аибашьра иаҳзаҩызоуп ҳара, абри ҳара иаҳхганы, аԥсҭазаара аҟны ҳаиҭарҳәо наҟ атәым, ишԥарҳәо, нациақәа рахь абри аҩыза аус ҟарҵеит ҳәа аԥсуаа рзыҳәан хьыӡ дуны Анцәа иҟаиҵа. Аԥсынра шәагымхааит, агәабзиара шәымазааит, зегь рыла Анцәа шәиныҳәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Аҟәатәи актәи ахәышәтәырҭатә поликлиникеи аинфекциатә хәышәтәырҭеи дырҭааит. Аполиклиникаҿы лаҵарамза 12 рзы акоронавирустә инфекциа аҽацәыхьчаразы алаҵаҟаҵара нап аркын. Иахьа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба даҭааит Аҟәатәи актәи ахәышәтәырҭатә поликлиника. Араҟа маи 12 рзы иалагеит акоронавирус аҽацәыхьчаразы изҭаху ауаа авакцина рылаҵара. Мышкы ирыларҵоит уаанӡа еиҭаргалаз 15-ҩык. Ашьыжь иаараны иҟоу ахәылбыҽха ирзасны еилыркаауеит авакцина аҟаҵара иаауоу ихнагоу. Авакцина аӡәы изыҟаҵара 20 минуҭ иадхалоит, аԥхьа игәарҭоит апациент ишьақәыӷәӷәара, ишоура, ихы шибо, нас ианырзыҟарҵалак ашьҭахь сааҭыбжак ахәышәтәырҭаҿы ирхылаԥшлоит. Аҟәа ақалақь ахада иҳәеит авакцина зыҟарҵо ауаа аԥхьаҟагьы рхылаԥшра шыхадоу. Аполиклиника аиҳабы Лиана Амԥар илҳәеит иахьазы ахәшә ҟазҵарц зҭаху рхыԥхьаӡара шырацәоу, ларас иҟалоит ҳәа лгәы ишаанамгоз. Ахәшә ҟазҵо рыбжьара иҟоуп зықәрахь инеихьоу реиԥш иқәыԥшугьы. Ақалақь ахада дазҵаауан кыр рыгума ачымазцәа рыдкылараҿы ҳәа. Аҳақьымцәа ирҳәеит иахьазы зегь рыла ишеиқәшәо. Аҟәа ари аполиклиникаҿоуп макьана авакцина ахьырзыҟарҵо, аха иаарласны Синоп иҟоу аполиклиникаҿгьы ауаа рыдкылара иалагоит. Аҟәа ақалақь ахада днеит актәи аполиклиника аҟәшақәа рахь. Ауаа аинфекциатә чымазарақәа рымоу ирымаму рзы амедицинатә шәҟәқәа ахьрырҭо аҟәшаҿы дазҵаауан шаҟа ҭагало. Аҟәша аиҳабы Вера Казариан илҳәеит, иахьазы араҟа ишҭаргало Аҟәеи Аҟәа раион инхои, зынӡа зышәҟәқәа рымоу 2000-ҩык роуп. Имааиуа рсиа рзырышьҭуеит асанитартә-епидемиологиатә станциахь. Беслан Ешба иҳәеит агәаҭарақәа ирхысуа рхыԥхьаӡара шмаҷу, ақалақь агәабзиарахьчара аҟәшахьгьы иахымсуа рсиа нарышьҭларц. Ақалақь ахада даҭааит УЗИ акабинетгьы, араҟа ааигәа алашара иахҟьаны ибжьысит УЗИ адатчикқәа руак, уи аӷәӷәара ақалақь ахахьы иагеит. Будет заменён датчик. Аполиклиника акәша-мыкәша имҩаԥгатәу аусқәа рацәоуп, араҟа аанда рҽеитәуп, амашьынақәа ахьдыргыло ҟаҵатәуп, уи апроблема ыҟоуп аполиклиника ааигәара игылоу ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿгьы. Убас аполиклиникаҿы алашареи аӡи есымша ироуа аҟаҵара азҵаара иалацәажәан. Аполиклиника ашьҭахь Аҟәа ақалақь ахада днеит аинфекциатә хәышәтәырҭахь, уи даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Гәыҭба. Беслан Ешба аминистр иеиҳәеит ауаа рыхәшәтәразы иахьазы иҟаҵоу атәы. Агәабзиарахьчара аминистр Аҟәа ақалақь ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит имҩаԥго аусуразы. Иҳәеит иара игәы ишҭоу аковид зыхьуа ахьырыхәшәтәуа араионқәа зегь дшырҭаауа, ирыгу-ирыгӡо шгәеиҭо. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҵыхәтәантәи аамҭазы есымша иҭәуп ачымазцәа рыла. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Иахьа асааҭ 10 инаркны 15 сааҭынӡа аҳҭнықалақь Ахәҭак аҳабла ҿыц Еилашарбага Еилашарада иҟан афымца еихшарҭа Аҟәа 2 аҟны аплан инақәыршәаны апрофилактикатә усурақәа ахьымҩаԥыргоз инамаданы. Ари афымца еихшарҭаҿынтәи алашара роуит транзитла Афон ҿыцгьы. Афымца еихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәарақәа ҳаракуп. Убри инамаданы ихымԥадатәны иҟоуп лассы-лассы амаругақәа рырҿыцра. Ҩымшоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Гәымсҭа аӡиас ахахьы аԥшаарақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Лаҵарамза 12 ашьыжь 11 сааҭ рзы еиԥш Урыстәылатәи атуристтә гәыԥ аԥсуа еиқәырхаҩцәа рахь ацхыраара иаҳәеит. Агәыԥ анапхгаҩы Анна Делиова адырра злаҟалҵаз ала, урҭ амш цәгьа ӷәӷәа анрықәшәа, рымҩа иацәхҟьеит, рышьҭахьҟа агәыԥ алахәылак дахьынрыжьыз ахь ахынҳәра рылымшеит. Адырҩаҽны шьыжьбжьон еиԥш фҩык рыла ишьақәгылаз атуристцәа аусзуҩцәа гәыԥ аԥсуа еиқәырхаҩцәа Аҟәаҟа иааргеит. Убри ашьҭахь аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра авертолиот ашьха инхаз атурист иԥшааразы аԥыррақәа мҩаԥнагеит. Аха аҳауатә ҭагылазаашьа иалнамыршеит ишахәҭаз еиԥш аԥшааратә усурақәа рымҩаԥгара. Убри аҟнытә аӡбамҭа рыдыркылеит аӡиас Гәымсҭа ахахьы аиқәырхаҩцәа ргәыԥ адәықәҵаразы. Абасала, агәыԥ иацәҟьалаз атурист дахьыҟоу аилкааразы аусурақәа ирыцҵоуп. Хымшоуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы имҩаԥысуеижьҭеи арҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳара иазку атренингқәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 10 мшы ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа Финлиандиа атәылауаҩ азанааҭ азҟаза Татиана Долгоненко еиуеиԥшым атемақәа дырзааҭгылоит. Лара уатәи аҵара-ааӡара асистема ҭылҵаахьеит, убри аҟнытә иреиӷьу системоуп ҳәа лыԥхьаӡоит. Лара лԥышәа лхы иархәаны есыҽны ахәыҷқәа рааӡараҿы, аҵарадырра разхьарԥшраҿы, иара убас аурок амҩаԥгашьа, аплан ашьақәыргылашьа уҳәа ирыхәаша атемақәа дырзааҭгылоит. Иабжьызгеит уҩыза адҵа, иҟаҳҵоит аметод цхыраагӡа, убри акурс ҳаналгалак, алкаақәа ҟаҵаны ирзаҳшоит ашколқәа, ашкол цыԥхьаӡа убри аҩыза ацхыраагӡа. Уи азы даара изҿлымҳауп, саргьы исгәаԥхоит, есыҽны салахәуп, ларгьы дааҳаԥхьеит, аспециалист ԥышәа ду змоу лоуп, уи азы ԥхынгәымза ҳгәы иҭоуп даҽа семинарқәа амҩаԥгара, арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара ҳарзыԥшуп, иааҳгоит 40-ҩык рҟынӡа иреиӷьӡоу арҵаҩцәа Урыстәылантәи. Иҟоуп аицлабра «Учитель года» ҳәа Урыстәыла имҩаԥысуеит, зегь иреиӷьу арҵаҩы ҳәа. Убырҭ иааиз убри аицлабрақәа рҿы ҳзаауеит. Татиана Викторовнагьы ааԥхьара лысҭеит, абас убри аҩыза афорум далахәхарц, гәыкала ларгьы лыдылкылеит. Иара ихаҭа акурс саргьы исгәаԥхоит, аҵакы даараӡа иҳаракуп, ахықәкы ҳаракуп, избанзар, ҳаргьы, ишԥасҳәари, аамҭа ҳацныҟәароуп. Иаҽаԥсахуеит, ахәыҷқәа рыҟазшьа даҽакуп, иаҳҳәап, асовет аамҭазы даҽа система акәын. Убри зегь ҳахәаԥшны, иахьынӡаҳалшо, иреиӷьӡоу аметодикақәа, азнеишьақәа алаҳарҵәар ҳҭахуп. Хымԥада, сахьынӡахәаԥшыз, сзыӡырҩыз, даара ирҵагоуп, иухәаша, ухахьы иааганы уазхәыцны аус ахьууа, иухәаша хымԥада иуаҳауеит. Сгәы иаанагоит, арҭ рҩызцәа аиҿкаарақәа ҟалар, арҵаҩцәа азыӡырҩлар, дара досу, хымԥада, досу иигаша ҟалоит ҳәа ихазы, иусураҿы ихы иаирхәаша. Аԥсны аҳәынҭқарратә тәылахьчара аминистрра алаҳәара ҟанаҵоит 2021-2022-тәи аҵаратә шықәсазы Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда аҟаҵаратә ҵараиурҭахь адокументқәа рыдкылара ишалаго азы. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда аҟаҵаратә ҵараиурҭа абитуриентцәа аднакылоит арратә занааҭала амотохысратә хәҭақәа аибашьраҿы ахархәара, аграждантә занааҭ аперсонал анапхгара рыҭаразы аменеџьер рахь. Аҵара аамҭа 4 шықәса. Адокументқәа рыдкылара мҩаԥысуеит досу иҭыӡҭыԥ иаҵанакуа Аԥсны аҳәынҭқарра арратә комиссариатқәа рҿы ҳазҭоу ашықәс арашәарамза 1-нӡа. Адкыларатә комиссиа ателқәа: 777 40 07, 922 44 76. Иҭыҵит ажурнал «Аԥсны аҟазара» аҩбатәи аномер. Уи аҿы икьыԥхьуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку астатиақәа, иара убас ҳаԥсуа литература арҿиаҩцәа иреиуоу Иван Ҭарбеи Иури Лакербаи ирызку агәалашәарақәа. Ажурнал аҿы иуԥылоит иара убас аҟазареи археологиеи ирызку аҩымҭақәа. Ажурнал «Аԥсны аҟазара» асахьақәа рыла еиқәыршәоуп, иара атираж 1000 цыра ыҟоуп. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, лаҵарамза 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 9-14, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.